Ennill ei golli. Mr Dobson oedd ei enw ac roedd wedi dod i'r ysgol i ddysgu am dymor yn unig. Roedd e'n cymryd lle athro oedd yn sâl. Roedd Mr Dobson wedi bod yn sâl hefyd. Roedd wedi cael damwen car ac roedd wedi brifo i fysedd. Dydw i ddim yn gallu canu'r piano ar hyn o bryd, meddai Mr Dobson wrth y prifathro, ond rydw i'n gallu arwain y côr a dysgu'r plant i ganu'n dda. Doedd dim dewis gan y prifathro. Doedd dim athro cerdd arall ar gael. Does dim ots, meddai wrth Mr Dobson, ond cadwch y plant yn brysur. Roedd athro cerddoriaeth arall ar y staff. Mr Williams oedd ei enw ac roedd e'n cymryd dosbarthiadau blynyddoedd 10, 11 a 12. Doedd ddim yn hoffi dull dysgu'r athro newydd o gwbl. Ydych chi wedi clywed I wersi? Gofynnodd i'r athrawon eraill. Mae e'n tapio ffon ar y bwrdd ac mae'r plant yn canu, a dyna'r cyfan. Ond roedd y disgyblion yn canu'n dda, ac roedden nhw'n mwynhau gwersi Mr Dobson. Roedd y prifathro'n hapus hefyd. Roedd Mr Dobson yn arwain y canu yng ngwasanaeth y bore. Roedd e'n dysgu emynau newydd i'r plant ac roedden nhw'n canu'n frwd. Pan oedd Mr Dobson yn croesi'r iard, roedd e'n stopio I siarad ar disgyblion ac yn gofyn iddyn nhw am gemau roedden nhw'n I chwarae. Os oedden nhw'n chwarae pêl-droed, roedd Mr Dobson yn tynnu siaced ac yn cadw gôl iddyn nhw. Roedd e'n 40 oed o leiaf, ond roedd e'n ffit iawn. Doedd yr athro newydd ddim yn chwarae criced yn dda, ond roedd e'n hoffi batio'n fawr. Bob tro roedd ei wiced yn cwympo, roedd e'n dweud wrth y bowliwr, weithiau rydych chi'n ennill, weithiau rydych chi'n colli. Nawr, pêl arall os gwelwch yn dda. Un diwrnod, roedd Mr Dobson yn cerdded drwy neuadd yr ysgol pan glywodd fiwsig roc yn dod o un o'r ystafelloedd. Agorodd e'r drws ac aeth I mewn. Roedd grŵp bach o blant yn ymarfer gyda gitars a drymiau. Doedd yr athro ddim yn nabod y plant yn dda, doedden nhw ddim yn ei ddosbarthiadau Roedd 2 fachgen yn chwarae'r gitar, merch yn chwarae'r drymiau a merch arall yn canu gyda meic. Pan stopiodd y miwsig, siaradodd Mr Dobson â nhw. Rwy'n hoffi miwsig roc, meddai. Beth ydy'ch enwau chi? Arwel ydw I, atebodd bachgen tal gyda gwallt hir di. Rwy'n chwarae'r lead gitar. Mae Nigel yn chwarae bas, mae Susan ar y drymiau a Jackie ydy cantores y grŵp. Roedd Arwel yn hyderus iawn. Fe ydy'r arweinydd, meddyliodd Mr Dobson wrth ei hunan. Beth rydych chi'n feddwl o'r grŵp, sir? Gofynnodd Nigel yn sydyn. Meddyliodd yr athro am eiliad. Gaf I fod yn onest, meddai. Nodiodd Nigel I ben yn araf. Ddywedodd y lleill ddim gair. Wel, mae Jackie yn sefyll yn rhy agos at y meic, meddai'r athro. Mae llais dymunol gyda hi, ond mae hi'n bwyta I geiriau. Mae rhai pobl eisiau deall a geiriau wrth wrando ar gân. Beth amdana I? Gofynnodd Arwel. Mae problem gyda ti hefyd, Arwel, atebodd yr athro cerdd. Rwyt ti'n rhy uchelgeisiol. Rwyt ti'n crwydro'n bell o'r melodi, ac weithiau rwyt ti'n mynd ar goll. Yna mae'r grŵp I gyd yn mynd ar goll. Aeth wyneb Arwel yn goch. Doedd neb wedi siarad ag efel yna o'r blaen. Ac rydych chi'n ddyn hen ffasiwn, sir, meddai. Roedd eiliad o ddistawrwydd cyn I Susan siarad. Ond mae'n dweud y gwir, Arwel. Weithiau mae'n anodd chwarae gyda ti, ond ydy Nigel? Gwrandewch, meddai'r athro wrthyn nhw.
Beth am i ni gwrdd yma amser cinio fori i drafod dyfodol y band? Dyfodol y band? Meddai Arwen yn syn. Doedd enw erioed wedi trafod dyfodol y band. Ie, Meddai Mr Dobson. i ddechrau mae'n rhaid i chi berfformio o flaen yr ysgol gyfan. Does neb yn gwrando arnoch chi yn yr ystafell yma? Ond, sir, protestio Jackie. Dwi'n nerfus. Dydw i ddim eisiau gadael y band i lawr. Cododd Mr Dobson i ysgwyddau. Weithiau, rydych chi'n ennill. Weithiau rydych chi'n colli, Meddai. Nawr, ydyn ni'n mynd i gwrdd y fori neu beidio? Pan roddodd y grŵp i berfformiad cyntaf i'r ysgol un amser cinio, aeth popeth yn dda. Felly penderfynodd Mr Dobson drefnu perfformiad arall. Ond yn y nos y tro yma. Mae'n bosibl i'r disgyblion ddod â ffrindiau yn y nos, Meddai wrth Arwel a'r lleill. Nawr, peidiwch â phrotestio. Rydych chi'n ddigon da i berfformio'n gyhoeddus erbyn hyn. Doedd Mr Williams ddim yn hapus â chynlluniau Mr Dobson, ond roedd e'n rhy brysur i brotestio. Roedd cerddorfa yr ysgol yn perfformio i'r llywodraethwyr a'r rhieni yn neuadd yr ysgol, ac roedd Mr Williams yn mynd i arwain y gerddorfa. Noson y cyngerdd, cafodd Mr Williams sioc o weld Mr Dobson yn eistedd yn rhes flaen y neuadd. Mae e wedi dod yma i feirniadu'r gerddorfa, meddyliodd Mr Williams. Fel rydw i wedi beirniadu i waith e. Ond ar ddiwedd y cyngerdd, aeth Mr Dobson i siarad â Mr Williams. Roedd perfformiad y gerddorfa yn fendigedig heno, Mr Williams. Llongyfarchiadau chi am weithio mor galed gyda'r plant. Mae pawb wedi mwynhau'r cyngerdd yn fawr. Pesychodd Mr Williams a daeth lliw i'w bochau. Diolch, Mr Dobson, meddai'n swil. Roedd rhaid i'r plant weithio'n galed hefyd. Gwenodd y ddau athro ar ei gilydd am y tro cyntaf. Penderfynodd Mr Dobson fentro. Mae syniad gyda fi, Mr Williams, meddai. Syniad, Mr Dobson? Pa syniad? Rydw i wedi bod yn meddwl, Mr Williams, beth am i ni weithio gyda'n gilydd a ffurfio cerddorfa roc yn yr ysgol? Agorodd i lygaid led y pen. Oedd yr athro newydd wedi trysu. Rwy'n fodlon cymryd y côr ar grŵp roc, meddai Mr Dobson. Os ydy chi'n fodlon arwain y gerddorfa, mae'r cynllun yn siŵr o weithio. Beth amdani, Mr Williams? Ymhen mis, roedd posteri wedi ymddangos ym mhobman yn y dref. Roedd cerddorfa roc newydd yr ysgol gyfun yn mynd i roi perfformiad yn neuadd y dref o flaen y mair a'r cynghorwyr i gyd. Roedd enwau Mr Williams a Mr Dobson ar y posteri hefyd, fel trefnwyr y noson. Mr Williams yn arwain cyngerdd roc, meddai'r prifathro wrth i ysgrifenyddus. Ac mae'n mynd i ymddeol y flwyddyn nesaf? Mae'n anhygoel. Noson y cyngerdd, roedd Mr Williams yn chwysu. Roedd e'n nerfus iawn. Ydych chi'n meddwl y bydd popeth yn mynd yn iawn heno? Gofynodd i Mr Dobson tra oedd y bobl yn dod i mewn i'r neuadd. Ydw, atebodd Mr Dobson. Gyda llaw, rydw i wedi mwynhau gweithio gyda chi, Mr Williams. Rydych chi'n gerddor da. Diolch, Mr Dobson. Rydych chi, wel, yn wahanol. Pan ydych chi'n sôn am fiwsig, rydych chi'n sôn am ysbryd, am hwyl, am dan. Rydyn ni wedi gweithio'n dda gyda'n gilydd. Dyna beth sy'n bwysig. Perfformiodd y plant yn wych y noson honno. Ar ddiwedd y cyngerdd, cododd pawb yn y gynulleidfa ar eu traed a churo dwylo. Roedden nhw wedi mwynhau popeth,
Yn arbennig y darn o'r concerto de Aranjuez wedi berfformio gan grŵp arwyl gyda help y gerddorfa lawn. Yna, yn ystod y buffet ar ôl y perfformiad, aeth newyddion drwg o gwmpas neuadd y dref mewn fflach. Mae Mr Dobson wedi cael ei arestio gan yr heddlu. Cael ei arestio, ond pam? Yn ôl yr heddlu, nid athro cerdd ydy Mr Dobson, ond twyllwr. Rhedodd arwel a'i ffrindiau ar unwaith at brif ddrws y neuadd. Roedd grŵp o blismin yn arwen Mr Dobson allan. Roedd ei ddwylo e mewn gefynnau. Roedd Mr Williams yn sefyll wrth y drws. Dwi ddim yn deall o gwbl, meddai'r athro cerdd wrth arwel. Roedd e mor dda. Roedd dagrau yn llygaid Mr Williams. Mr Dobson, gwedodd arwel. Trodd y carcharor i ben. Diolch yn fawr, meddai arwel. Diolch am bopeth. Agoro drws y car heddlu ac aeth Mr Dobson i mewn. Roeddech chi'n anlwcus, meddai'r gyrwr wrtho fe. Fe welson ni eich enw chi ar y posteri. Cododd Mr Dobson i ysgwyddau. Weithiau, rydych chi'n ennill, meddai. Weithiau, rydych chi'n colli.